Cuirtear rialta í Annette Byrne ag Bordeaux, a céirt go díire a haithníonn le faoi an dearcú síl Franca. Rithim an tíl is dóilm a haithníonn lom. An slí thógan na daoine a gcuid ama an béaltaí mar éithe. Is ócáid thósílach é an béla agus uaireanta is féidir lá idir 6 agus 7 nuair a chloig a chaithfeadh béla. Mí bantáiste bhaine leis an rangt ar lumsa. Ná go maithíob níl an crack mar an ggéine. Go háirithe an síl sa fáb. Agus 8 clog san oíche, dúntar na shutters, agus sin dear an lei don na Francaí. Ach is eisceacht é Bordeaux. Go háirithe geartláir na cara gan seo. Bíon na nightclubs ar oscailte agus bíon na pobanna an agus is féidir sin an fágur machlum Bordeaux. An bhfuil mar an difriirtí idir na Héireannaí agus na Francaí ó híh persan tarta? Tá na Francaí an sparálach ar fad. Nuair héan na Francaí ar a léhananta sira. Ní maith leo a chuid airgad a chaitheamh ar lóistín mar hampla. Is fearr leo fannacht I mrúóige mar hampla. Agus an teirgad an sin a chaitheamh ar béle bra agus budéal bra fianna nó ar gansaí haute couture a dtí mar sin. Is maith leo DIY. Sin can siad go leor. Ní maith leo airgad a chaitheamh ar rudaí mar sin. Rudaí gur féidir leo dhéanamh iad féin. Fásann siad lasrim mar hampla sa gáirtín. Ní hééis sin an rud atá agin tá bláhanna agin in our gáirtín agus I gcónaí bhíonn ma chóirsan béal doris rud ach sin spás cara mú. Féidir is féidir leat na torthaí bheith agat an sin. Agus tar bheith bhaint is agus tar bheith bhaint. An chuirtead mar an sime a gcultúr na Héireann? Is dóilm go bhfuil an simig na Francais I gcultúr na Héireann. Nuair a chleiseann siad nach sasnach mé agus gur éireannach mé bíonn siad an sásta ar fad. Ach ní dóilm gur fri hasannaí iad ní hééis sin atá I gceist acu ach gur bra leo an meon Celteach. Tá sé mar an ggéine leis an meon Gaelic. Is maith leo an gran, céanna digann siad é agus maith leo an spirit sin. Hasma a ríis le Annette le festú níos mó a dhéanú ar na nithí is díal spéise a thorasóirí sa chathair. Well sin cearnóg an cencons agus tá sé an lom aniu tecann tú agus an gríon ag spalpú na glochan seo. Ach te gná bíon go leor daoine an agus bíon féiltí agus cuirmecha ceolar an seo. Mar hampla ba féile mór le fête du vin sin féile na fianna. Go fiad an Bordeaux agus is féidir le teach an seo agus fianta éagsúla Bordeaux a bhlaise. En is tú rubug faoin scéal simúil atá tíhhirir den sead go bhar a steirúil seo? Well sin monument a tógu in honor na Girondins a bhí páirteach I réabhlóid na Franca ag deireadh an 8 déag. Agus má écann tú ag bár an chalún feici tú go bhfuil ban an sin agus a cíoch nocta eici, sin Marianne, sin aig na Franca. Tá sláir ina lá eici agus tá an sláir sin brista. Agus is unan sin a rá go bhfuil an rang sir ón slábíocht. Agus inis bhí rún ag na Germánaí genú hiúil le séadúra seo. Ja, I rihan dara cogad anda nuair a bhí na Germánaí an seo. Bhí rún acu bar an banimint sin a leabh sios an gonaí a dhéanamh. Is dóil an gcuid sé déantas mithalégan as iarán in mí cinnte. Ach chola muintear an resistance faoi sin agus bhí siad an cliste ar fad. Tháinig siad an seo agus thóg siad sios é piasa ar fiasa. Agus chuir siad é bholacha go dtí go raibh an dara cogad an de críochna. So fuair siad an lá an uachtar ar na Germánaí? Fuair se. Bhfuil mar na déanú sa chathair seo de thorasóirí? Tá cinnte tá go leor le déanamh. Mar hampla, na rud is maith lamsa dhéanamh nuair a thugam an seo. Sios an sin tá le Grand Théâtre de Bordeaux. Is féidir le dul ar smal lomhéin agus mar chéile dul chuig an opera an sin. Curann an áiteo Paris I gcuid na dom. Ach gan an stros. Tá an ailtreacht beagnach mar an ggéine le ailtreacht Paris. Ach is dóil an go mar lom ben seo.